Mabbette bale, Masya Allah. Harus missengngi ndi ero, Pak, maderri ladde di lakkai kasi tunu bale anre tapi sabu kaluku rasana. La ilaha, kasi na sukkajunna taniana sukkaju, remmi bue passokkang lakkai. Satu. Yang selanjutnya, Fitria, jaga selera matanya suami. Percantik dirimu sesuai dengan keinginan suami. Aja naiya pamucantik ko meko lo bottingnge. Aja naiya pamucantik ko melo ko lo arisang. Aja naiya pamucantik ko meko lo reunian. Tapi okko bolae, la ilaha illallah, sadaster-dasterna. Iya matoro daster napake mattunu bale. Iya matoro daster napake tama kamarae, jadi tuli mabbau rumpu matteru. Bagaimana kami suami senang kalau seperti itu? Percantik dirimu sesuai dengan keinginan suami. Nanti tanya Hamzah cantik seperti apa yang dia mau. Ko makkedai lakkaimmu Fitria, ndi, kellu yannimu palette ko linromu, palette ni ko linromu. Kemaga modele'na kakanna kada pada tikungangngi tiroang. Ya, itu percantik diri sesuai dengan keinginan suami. Ko makkeda Hamzah, ndi, ko loko bottingngi paggenna'i duang rupa gincummu, bibir atas warna merah, bibir bawah warna ungu, pakai laloni. Percantik diri sesuai dengan keinginan suami. Yang ketiga, jaga selera pendengaran suami. Semarah apapun sama suamimu, Fitria, jangan permalukan di depan umum. Di, wah? Di, apatah lagi curhat di media sosial. Katotu makkunrai iya namacekko lakkenna tappa jaji statusnya, lagi galau nih, lagi boring nih, mau OTW tidak ada duit, malah puraka mita postingan aga napau, saya menyesal menikah sama kau, padahal ennenni anakna. Aga menyesal, terlambat ku menyesal, Mbak, Bro. Sitengnga losi mani anakmu, nappa ku menyesal, pangka metto rumah tangga makkotu, massasa ko ele'i, massasa ko tangassoi, massasa ko rewengngi, mattampu ko wenniwi. Massasa mattampu to, massasa mattampu to, idi hera to nataro, iya magana ni buana tuli massasa mi roi. Lero deni si mette-mette kana jaji. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan madodo. Tanamlah pinang rapat-rapat agar puyuh tak dapat lari. Jawablah salam dengan semarak agar lebih islami. Yang menjawab salam saya, insya Allah masuk surga. Amin. Kalau punya penyakit, semoga Allah mengangkat penyakitnya. Amin. Yang belum ketemu jodohnya, semoga Allah pertemukan jodohnya. Amin. Maloppo aminna. Minta tolong teknisi, mungkin salon yang menghadap ke sini satu. Minta tolong, ya. Karena tidak terlalu kedengaran sampai ke sini. Ya. Satu salon menghadap ke sini. Yang tidak jawab salam saya, mudah-mudahan suaminya kawin lagi. Amin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in at-tahirin, amma ba'du. Wa qad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إلى الخيرات. Hadirin wal hadirat, seluruh pengantar mempelai laki-laki yang saya hormati, para tamu undangan yang saya hormati, yang sempat hadir, dan yang sama-sama kita muliakan, Ibu Hajah Siti Khadijah, S.Pd.I., yang telah membacakan Al-Quran tadi, dan terkhusus lagi kepada kedua mempelai yang sedang duduk bersanding bagaikan ratu dan raja sehari. Alhamdulillah, tosukkuru maraja ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Karena hari ini Allah masih memberi kesempatan kepada kita semua untuk bersama-sama hadir di tempat ini guna menyaksikan satu peristiwa bersejarah, satu peristiwa besar bagi kedua mempelai, yakni Saudara Hamzah Edar mendapatkan Fitriana. Mudah-mudahan kedua mempelai ini dapat mewujudkan rumah tangganya, rumah tangga yang sakinah, bukan rumah tangga yang sakinah. Kenapa saya katakan bukan rumah tangga yang sakinah? Karena kita merujuk data yang ada di pengadilan agama di seluruh Indonesia, angka perceraian yang terjadi dari tahun ke tahun terus meningkat jumlahnya. Tahun 2024, perceraian yang terjadi di Indonesia menembus angka 378.000 lebih orang bercerai di Indonesia. Untuk kasus Kabupaten Pinrang, kasus Kabupaten Pinrang, angka perceraian yang terjadi di Kabupaten Pinrang tahun 2024 itu lebih 1.300 lebih angka perceraian. Kalau di tempat saya di Polewali Mandar, Pengadilan Agama Polewali mencetak janda baru untuk tahun 2024, yakni 824 janda baru. Dan rata-rata usianya masih sangat muda. Ya, malolo mopa umuru'na. Apa faktor penyebab sehingga banyak perceraian yang terjadi? Pertama, persoalan ekonomi. Yang kedua, persoalan pernikahan dini. Silolona temme SD anakna, silolona temme SMP anakna, cakindi-kindi'ni appona, cakindi-kindi'ni nenena, melo pabbottingngi appona. Nasaba pabbotting bawanni masija, mateka matu de witai appoku botting, mate bawanno. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa banyak perceraian seperti itu? Kita melihat faktornya itu tadi. Dan yang lebih mencengangkan, 58% di antaranya orang yang bercerai itu adalah perempuan yang menggugat suaminya. 58%. Jadi akkaritutuki idi lakkaiye, opanna tamasala-sala napacaki mancaji lakkai makkunraiye. Aja lalo memang mucapa-capai. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adinda Hamzah, nappatta mancaji lakkai? Ha? Nappanna? Oh, nappanna. De'pa nengka tancaji lakkai sebelumnya di? Berarti de'pa gaga pengalamatta? Oh, de'pa gaga pengalamanna. Adinda, meloki uperingerrang, Adinda. Tangnga-tangngai gere'e bainemu he. Tangngai. Pamette-mette je. Ya. Ya. Magi cantik mo? Ha? Cantik mo Fitriana. Tapuji mo? Ya. Tapuji. Siaga kira-kira perseng pappujitta ko Fitriana? 100 persen. 100 persen. Tongemmo? Tongeng. Tania to ada burane? Tania. Tania to ada burane. Ba. Kalau Fitriana, tapuji moro Hamzah? Ha? Tapuji mo. Kira-kira siaga persen pappujitta ko Hamzah Fitriana? Oh, 100 to persen. Siatoi kalah. Akko memang tu ko botting paru tauwe. Pak biasa mana mungkin je mancaji botting paru. Ya tu ko botting paru tauwe ndi, semua kalimatnya sayang. Purani ga manre sayang, purani ga minum sayang, bahkan biasa motu mettu bedewe makkeda tokki mettu ko sayang. Semua kalimatnya diiringi kalimat sayang. Kalau dia ketemu, selalu kalimatnya, "I love you forever, anytime and anywhere." Di semua wattuanna ro, dilarang merokok. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adinda Hamzah, uparingerrakki ndi kalimatnya Imam Al-Ghazali. Iyatu idi lakkaie mesti ipaham madecengi karakterna makkunraie. Yako engka uroane de' napahangi karakterna bainena, maka yakinlah massasa kuelei, sibombe'i ko arewengngi, mangkagai massasa ko arewengngi. Oleh karena itu, mesti mupaham madecengi karakterna makkunraie ndi. Semua perempuan memiliki karakter ini, ya. Nomoro siddi, adanna anre gurutta Imam Al-Ghazali, tasiful mar'i bisifatil umara. Iyatu makkunraie Hamzah magala massuro. Jadi baja sangadi na maega ladde passuroanna Fitriana, aja muherang. Tania bawa bainemu magala massuro. Rata-rata makkunraie magala maneng massuro. Namo nulle jama ina manyameng toiha nasedding ko massuroi. Di, ibu-ibu, ibu-ibu, oh ibu-ibu, magalaki massuro di? Mengaku iye. Ha? Jadi ngerangi Hamzah, tania bawang Fitriana tundi magala massuro. Ya Fitria, tania bawang Fitria magala massuro. Rata-rata bainena tauwe magala maneng massuro. Baja sangadi nengka nassuro bainemu na de mulle jamai ndi, janci moi. Pa iya ko melo ko mitai makkunraie menre allonna mangiso de na mapesse maccimpa inge'na, janciwi. Ya, akkeda ko bajapi, sangadipi, manupi, nallupai motu nagangkanna. Satu. Yang kedua, makkedai anre gurutta Imam Al-Ghazali Hamzah, tasiful mar'i bisifati agniya. Iyatu makkunraie engka sipa tau sugina. Agi-agi kereng pasti melo sinelli. Ya, jadi jangan heran setiap dia buka HP, dia scroll itu baju mi, tas mi, sandala mi, atau sepatu dan sebagainya, dan sebagainya. Aja muherang, iwenni mannelli wajaju, assoesi melo melli wajaju, bali bolani melo botting, alena sibuk melo makkibbua baju saragang. Aja mota tersinggung baju saragang. Dena marigaga makko memessa. Di situlah cantiknya perempuan. Koro monro silengetteng di idi Hamzah uranewe, makkeda maki manengka manahe kondi, assaleng engka botting lessi wajajummu, de memang metto tapada. Aja nabawa persoalan wajaju, persoalan kancing wajaju bawa de tapada. Tabanni kancinna wajunna makkunraie. Engka yolo, engka ibenreng, engka ko salengkana, engka ko lekke'na. Yapui di uranewe de gaga sirupa bawa yolo bawang. Itu. Aja muakkada tulia kasi pangka tonga tu kasi lakkai. Iya matoro jasa wettunna napake botting, iya matoro jasa napake pabbotting iya anakna. Itu hadirin yang dimuliakan Allah. Dua. Yang ketiga, adinda. Makkedai anre gurutta Imam Al-Ghazali, "Tasiful mar'i bisifatil gulam." Iyatu makkunraiye Hamzah engka sipa anana'na. Aga tanranna ko pole sipa anana'na? Mammekko-mekko, de namette-mette. Macai de risseng makkeda aga saba'na namacai. Baja sangadi nakkuaro Ipitria, aja muherang, tania bawang Ipitria makkua. Di, baja sangadi napakkuaro benemu ndi, padisu calowoi. Maga nanae ko yelliangngi golla-golla paja. Makkotoro makkunraiye, oppanna nabaja sangadi na de namette-mette, padisu ndi okko he. Karena dia diciptakan dari tulang rusuk kirimu, padisu ko he. Dekatkan dengan tulang rusuknya, kande-kandei. Ko pura mukande na de mopa napaja macai, sekalian epai. Siaga ittana macai, siko toro ittana muepa. Mulle moga mangepa ya Hamzah? Ha? Tulle mo mangepa endi? Ha? Yepa lo kega, yepa lo pasati ruang. Najani Hamzah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, Adinda Hamzah, makkokkoe tundi e pamimpikki, tania rupa tau lantikki mancaji pemimpin, Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Kaum laki-laki itu adalah pemimpin bagi kaum perempuan. Pamimpikki tundi, taniaki punggawa. Aga silengenna punggawa na pamimping? Ko pamimpingngi tauwe narekko riyoloi patiroang ri tengnga paraga-raga ri monri napampiri, yero yaseng pamimping. Tapi ku punggawa, baja sangadi na masala-sala na sunna Ipitria mancaji kappala-kappala panguttui mansu saliweng bola jala bendela. Ya, aja lalon di, aja, aja. Kau adalah pemimpin dan kau bertanggung jawab atas apa yang kau pimpin. Baja sangadi ndi, itu tugasmu menafkahi sebagai seorang pemimpin. Kemarin-kemarin atau terakhir tadi, Fitria ini menjadi tanggung jawab orang tuanya. Mappammula makkokkoe ndi e tanggung jawabmu tu Fitria. Di, engka melo nanre, engka melo ninung, engka melo napake, harus dipenuhi sesuai dengan kemampuanmu. Di, makanya mancaji lakkaiki ndi aja tamasekke ko baineta di. Amsawa, apa mega totu lakkai liwa sekke nakko bainena. Liwa sekke nakko bainena. Magi onro sekke'na mancaji lakkai, iyapa nassudi nako mibui proposal benena. Sisebbu ellinna kajue, sisebbu ellinna tempewe, sisebbu ellinna tahue, 10.000 ellinna balewe, messu mancaji daftar belanjaan. Nakongka lakkai makko modele'na, iyana lakkai bangsana na lakkai sekke'e. Naiya lakkai sekke'e, ibu-ibu. Oh, ibu-ibu. Ibu-ibu. Ko engka ko boki lakkai masekke, tatulungnga aja nataparakaiwi. De gaga gunana lakkai makkuitu iparakai. Yagi pale ustaz, tiwi bawanni lo jembatang Lasape, alirengngi. De gaga gunana lakkai makkuitu iparakai. De nalemmu nyawaku ustaz, engka cara lain, engka. Yako engka pabbalu koke-koke lalo, asselerengngi. De gaga gunana lakkai makkuitu iparakai. Amsa, aja lalo masekke ku bainemu ndi wa, nasselereng kote koke-koke. Itu, pangka memang metoje tu lakkai liwa sekke'na, la ilaha. Onro sekke'na mancaji lakkai, namo sulara lalenna engka to kantonna. Amsa, de to ga sulara lalemmu ke kantonna ndi, engka kapang. De gaga to engka. De gaga ndi, wedding iparessa. Ah, wedding iparessa. Bisa. Aja naiya paressa ndi, benemu pa matu. Intinya aja mumasekke ndi. Ko melo ko lancara-lancara dalle'mu, jangan pernah kikir ke istri. Magi jama-jamanna lakkaiye massappa dui, jama-jamanna makkunraiye maccappu dui. Memang namega ladda risammu. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, adinda, de gaga tu rumah tangga ndi de na biasa massasa. Wedding mutanai matuammu. Biasa mato de nasimette-mette kettu. Wedding mutanai maneng sininna mancaji lakkaiye kui. Biasa maneng tu de nasimette-mettekeng bainena. Iya lagi tuli mannaseha ka biasa matodo sewa data tellung esso. Tapi ko tu monro lunra na ko dena to sewa da, na tappekka tamu. La ilaha illallah. Melo yatteri macai mopi. Dena yatteri engka to tamu, terpaksa sewaki ada lewat WA, akibuki cedde we pella. Ya, baja sangading di na engka sasa-sasa ilalenna rumah tanggamu, la tajri fil wajhi. Aja muleppai wa, aja muleppai ndi, aja mujaggurui, aja mutendangi, apalagi musameddo. Aja ndi, aja. Tapi ko wita ya iya, Anritta Hamsa iye, sabbara iye. Sabbara nappi rita tappana wasengngi nange King Nasar. Ko wita iye, Anritta Hamsa, insyaallah sabbara ladde iye, apalagi ko matinroi. Sabbara ladde. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya saya pindah ke Fitria. Fitria, parakai tellu persoalan ko lakkaimu ndi wah. Uranewe normal, laki-laki normal tiga cirinya. Nomoro siddi, napoji makkita-kita. Jaji kongka melo nita lakkaimu pitangngi wah. Fitria wah. Pitangngi wah. Ya. Ah, pelan tapi pasti. Nomoro siddi, nomoro dua, Fitria. Iyatu lakkai normale napuji ladde tu kai memmau. Kongka melo ni mau lakkaimu pimauangngi wa, Fitria. Ya. Dua. Nomoro tellu, iyatu lakkai normale napuji ladde makkatenni-tenni. Jaji kongka melo nakkatenni Hamzah, pakatenningengngi wa. Fitria, pakatenningengngi wa. Iya, lampu hijau matterue, insyaallah tope mappenre tojanni. Lampu hijau matteru. Pamega to makkunrai ko melo yakkatenni ko lakkaina dena paja tuli mattangkis, mattangkis. Magasi, magasi, magasi dena wedding, Bu. Woi, ibu-ibu. Woi, ibu-ibu. Kata Rasulullah, andaikan anakku Siti Fatimah melakukan demikian, melo yakkatenni-tenni ko lakkainna nasampeangngi pangelorenna lakkainna, saya bapaknya tidak akan menyolatkan jenazahnya. Jadi mappamula iya essoe de'na gaga kuboki lakkai lai tangkis limanna. Istri yang saleha, nitana melo makkatenni lakkainna, nakatenninna limanna lakkainna, nappa napattuju meni bawang makkeda, "Okkui kapangnge." Ah, itu yang mantap. Selanjutnya, Fitria, jaga selera makannya suami. Kongka mokki ko bolae, sibangngi lakketta manre ni wah. Ya, aja mupanre lampai, Pak, mega totu makkunrai kani lakkainna puru pole galunna emma'na. Tega ko emma'na? Oh, emma'na, tega ko tellu lella bola nroi borak koroi. Kabalana wa kina makitau toi. Ko melo ko manre anre bokko, nanre ko pamanase, penne ko nra pennewe, ko pura ko manre bisse pennewe. Oh, bapak-bapak. Oh, bapak-bapak. Kongka makkunrai modele'na makkoe tatulung appagenna yeppa. Aja mucarinnai. Sibawangngi lakkaimu manre ndi Fitria. Wah, kongka mokki ko bolae. Untuk apa? Untuk mengetahui makanan favoritnya suami. Hamzah, makanan favoritta aga? Aga? Aga kaminang tapuji manre? Aga? Aga, Hamzah? Benno. Aga, aga ndi, aga, aga. Oh, detto gaga spesial. Iya ko bale itunugi, ibettegi, inasugi. De, pitte iya ko ceddi he, tallue. Itunugi, inasugi, ibettegi. Oh, ibettei, Fitria, maccani ga mabbette bale? Ha? Ah, maccani mabbette bale, Masya Allah. Harus missengngi ndi ero, Pak, maderri ladde di lakkai kasi tunu bale anre tapi sabu kaluku rasana. La ilaha, kasi na sukkajunna taniana sukkaju, remmi bue passokka lakkai. Satu. Yang selanjutnya, Fitria, jaga selera matanya suami. Percantik dirimu sesuai dengan keinginan suami. Aja naiya pamucantik ko meko lo bottingnge. Aja naiya pamucantik ko melo ko lo arisang. Aja naiya pamucantik ko meko lo reunian. Tapi okko bolae, la ilaha illallah, sedaster-dasterna. Iya matoro daster napake mattunu bale. Iya matoro daster napake tama kamara'e, jadi tuli mabbau rumpu matteru. Bagaimana kami suami senang kalau seperti itu? Percantik dirimu sesuai dengan keinginan suami. Nanti tanya Hamzah cantik seperti apa yang dia mau. Ko makkedai lakkemmu Fitria, "Ndi, kelluyanni mupalette kulinromu," paletteni kulinromu. Kemaga modele'na kakanna kada pada tikungangngi tiroang. Ya, itu percantik diri sesuai dengan keinginan suami. Ko makkeda Hamzah, "Ndi, ko loko bottingngi paggenna'i dua rupa gincummu, bibir atas warna merah, bibir bawah warna ungu," pake laloni. Percantik diri sesuai dengan keinginan suami. Yang ketiga, jaga selera pendengaran suami. Semarah apapun sama suamimu, Fitria, jangan permalukan di depan umum. Di, wah? Di, apatah lagi curhat di media sosial. Katotu makkunrai iya namacekko lakkenna tappa jaji statusnya, lagi galau nih, lagi boring nih, mau OTW tidak ada duit, malah puraka mita postingan aga napau, "Saya menyesal menikah sama kau," padahal ennenni anakna. Aga menyesal, terlambat ku menyesal, Mbak, Bro. Sitengnga losi mani anakmu nappa ku menyesal, pangka metto rumah tangga makkotu, massasa ko ele'i, massasa ko tangassoi, massasa ko rewengngi, mattampu ko wenniwi. Massasa mattampu to, massasa mattampu to, idi hera to nataro, iya magana ni buana tuli massasa mi ro. Lero deni si mette-mette kana jaji. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, Adinda Hamzah, Fitria, ko meki messu saliweng bola, podangngi bainemu ndi wah. Fitria, podangngi lakkemu ndi ko meki messu saliweng bola. Di, boleh saya minta tolong? Boleh. Berdiri ki dulu. Berdiri. Satu langkah ke depan, jalan. Hadap kanan, hadap kiri, gerak. Singgoloki asengnge hadap kanan kiri. Ya. Kayak gini HP-ku. Minta tolong, Pak, Pak kameramen. Apa ini jam kantor ini, saya harus punya bukti fisik tadi. Iya. Ingerrangngi ndi wa, asala meki messu, meki lokega podangngi baineta. Makkoro jo toi di Fitria di, ya, aja na 100 pi metere nappa gora lakkeda, "We penya! We penya!" Oh, maaf yang pesek, tolong jangan tersinggung. Sesama pesek tidak boleh saling menyakiti. Tidak terima diteriaki penya, nabalas makkeda, "Jokka na ceddung." La ilaha illallah. Praktek cium tangan. Kenapa? Karena saya sering dicurhati suami-suami makkeda, "Iya kasi Ustaz, tabbekka dua mani je sitaung ibau limakku. Idul Fitri mini bawa sibawa Idul Adha." Biasa tona makkeda, "Pada-pada mukki kapang, guys." Ya, cium tangannya suami. Satu, dua, tiga. Tahan, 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 tahan. Bagaimana, Pak Foto? Tahan, tahan. Oke, sudah. Jadi usahakan ndi wah, ya. Yang kedua, iya ko dua tellu ni anak aja musellesenna benemu, aja musellesenna lakkemmu. Pak mega tu ero wita ko dua tellu ni anakna nasellesenna lakkenna, nasellesenna benena. "We Bampe, kada maga ko bondeng?" Makkeda bammenni anakna, "Wae nyameng pa irita bakeke e massasa." La ilaha, silahkan duduk. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan adalah hikmah yang bisa dipetik dari pernikahan ini. Mari kita bacakan Suratul Fatihah agar semua pintu kebaikan, pintu keberkahan, pintu rezeki terbuka lebar untuk kedua mempelai ini. Dan semua yang belum ketemu jodohnya, semoga Allah pertemukan jodohnya. Wa ala hadhihi niyah li kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzubillah. Iyyaka na'budu. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wabillahi taufiq wassa'adah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.